Cinî, ciwî, azadî, xoser welat. Ciwatbîyîş hetê senînî ra taybetîyêka sereke ya însanan a û dormeyê cinîye de ameyo awankerdene. Hîmê bingeyînî yê ciwatbîyîşî cinî û xoza yê. Pergala camêrdîye ke dima ra ro pergala kapîtalîst agêra, nê esasî ser o xo bi rayvistin kerd. Bi serdestîya ro ser cinîyan nîmeyê civatî ame kolîkerdene. Xoza zî seba ciwîyeyê xodomnayîşê civatî nêbo nêbena. Bi no sebeb nî her di himeyê esasî hedefa êrişanê pergala camêrdî modernîteya kapîtalîst ê. Pergala kapîtalîste seba domnayîşê menfîetanê xo persîkerdişê civatî esas gena. Dişmena tewr pîle ya ciwatbîyîş û xozayî pergala camêrdî û modernîteya kapîtalîste ya. Ciwat esasanê zey peyîyê ser o barîkerdiş, exlaq, çand û hewceyîyanê xo dano domnayene. Nî esasî sîgortaya xodayîş ciwîyayîşê ciwatî yê. Gama ke ciwatî nî esasan ser o estbîyayîşê xo bidomnenê, pergala kapîtalîste nêşikêna heme zext û zordestîyanê xo ro ciwatî bida ferzkerdene. Bi no sebeb zî gerê ciwat bêro persîkerdiş. Reyna ciwat xeylê xisûsîyetanê xo xoza û dormeyê ra gêno. Seba çinîkerdişê nî xisûsîyetanê ke di serre de hafizaya ciwatî û ercê têreyde ciwîyayîşî yenê, menfîetanê aborî keno mehne û êrişê xoza zî keno. Eke ciwat xozaya xo ra ame aqeternayîş, kamî, hafizaya tarîxî û erzanê xo ra zî yeno aqeternayîş. No aqeterîyayîş ciwatî keno xerîbê xo. Eke merdim ewro biewno qewimîyayîşanê ke hetê îşxalkeran ra Kurdistanî de yenê pêkardene, merdim nî raybazan û na polîtîka zafêrî baş vîneno. Îşxalkerê Kurdistanî de her cayî de na polîtîka esas gênê û êrişê cinî û xoza kenê. Ewro tenê Vakurî de nê, seranserê Kurdistanî de xoza bi nê êrişan reyde rî bi rî ya. Her çend mehneyê cîya cîyayî yenê nîşandayîş zî, meqsedê nî talanî erzanê têreyde ciwîyayîşî ra aqeternayîşê ciwatî yo. Bi vatişêko kilm, vengkerdişê Kurdistanî û kokê xo ra qutkerdişê ciwat û şarê kurdî yo. Şaro ke kokê xo, yanî xozaya xo ra bêro qutkerdene, estbîyîş û kamîya xo ra yo qutkerdene. Dewleta tirke û çeteyanê xo di Efrînî de di serre de êrişê xoza kerd û xozaya Efrînî talan kerde. Reyna Vakurî de Dêrsimî ra heta Botan heman çî yeno kerdene. Vaşûrê Kurdistanî de xoza bi bombayanê kîmyewî, birnayîş û veşnayîş yena çinîkerdene. Dewletê bînî yê îşxalkerê Kurdistanî zî heman polîtîka domnenê. Êrişê verva cinîyanê îşxalkeran zî di heman çarçewa de yê. Meqsedê êrişê vera cinîyan şikitişê îradeyê ciwatî yo. Na polîtîka zî raybazêka sereke ya dewletanê îşxalkeranê ke girêdayîyê modernîteya kapîtalîstî yê. Çeteyanê DAIŞî Şengalî de vernî êrişê cinîyan kerd û bi hezaran cinî remnayî. Dewleta tirk Vakurî ra heta Vaşûr û Rojavayî êrişê cinîyan kena. Hewrîn Xelefe ra heta fermandaranê YPG û HSDyî cinîyî di hedefa dewleta tirk de yê. Dewleta Îranî seba di bin kontrolî de girotişê ciwatî di binê nameyê exlaqî de êrişê cinîyan kena. Jîna Emînî û ay ra ver xeylê cinî amey qetilkerdene. Nî êrişî bi temamî tersê cinîyan a azade ra yê. Eke di ciwatêke de cinîyî azade biba, tu hezekê nêşikina bi ey ciwatî kay bikero û têk bikero. Têgêrayîşê Azadîya Kurdistanî nimûneyo tewr wer bi çimîyê na raştîye yo. Sloganê cinî, ciwîyê azadî sloganêko rêze ra nîyo. Ewro no slogan di serre de Rojhelatê Mîyanênî de hemeyê dinya de bîyo umudê azadîyê cinîyan û şaranê bindestan. Têgêrayîşê Azadîye bi no sebebî ra vano PKK partîya cinî û ciwanan o. Şoreşa Rojavayî şoreşa cinîyan a. Şengala ke 73 fermanan ra derbaz bîye de bi hezaran cinîyî bi felsefeya nê sloganî de mîyanê YJŞyî de ca gênê û artêşa cinîyan awan kerdê. Rojavayî de bi hezaran cinîyê ereban ke nêşikîyayêne keyeyanê xo ra bivecîyê, ewro di mîyanê refanê YPJyî de verva hêrişê çeteyan û dewleta îşxalkere bi hawayêko serkewte têkoşîn danê. Bi nê sloganî ewro hîmê rejîmê Îranî yenê lerznayene. Aşmêke yo dewleta Îranî bi heme hovîtî û hêza xo êrîş kena, la nêşikena xoverdarîya ke bi verkêşîya cinîyan yena dayene kontrol û bi peynî bikera. Sloganê Cinî, Ciwî, Azadî ewro seranserê cîhanî de bîyo umudê azadîyê cinîyanê dinya û şaranê bindestan. Felsefeya Rayverê Şarê Kurdî û tespîtê Têgêrayîşê Azadîya Kurdistanî yê seserra 21ine do biba seserra cinî, her roze di pratîkî de yenê îspatkerdene. Seba amayîyêka di mîyanê aştî û azadîyî de cinî, ciwî, azadî.